Ngumatika mntakabawo, inzulu ngokwayo, uyalasena nithi preparation ingqondo yakho ngo because we are about to dump gold kuyo. Hello, ya, ndihleli apha ne-elder bantu, Mr V. I'm super energized because ingqondo yam izawukrazuka ngoku, uyaunderstanda? So yeah, Mr V, Mr V man, kunjani tata? Thula khona mntakwethu, kamandi nje. Hey, Mr V. Kudala. Hey, kudala tata man, understand, but ke we keep in touch, you understand? Manje ujula ngemrhabulo pha kuna WhatsApp, uyanenzakalisa. Sorry, Zulu, sorry, Zulu. Yeah, guys, Mr V is one of inathi elders zam, you understand, ezikhoyo around i-circle yenantsika enzulu group. And guys, I want to say to you guys, you need to keep i-elders around you as a young person because i-elders keep u humble, you understand? Whatever into oyenzayo, you understand, uyuqala uzibuza bangabana like kuzawuthwani ngo Mr V bekwazi bangaba matika u-associated nayo, you understand? So abantu abangolo hlobo, they keep me grounded. So I advise you, ungumuntu omtsho wasilesha phana, surround yourself with the elders so that uqala ucinge before wenze into, you understand? Mr V man, namhlanje ndake ndathetha ke ngale nto earlier. If abantu bake babona inantsika iclip endake ndayisherisha earlier, ndithetha about the mindset of i-network marketing. Sawuthetha nge-network marketing namhlanje, siza kuthetha nge-network marketing namhlanje. So Mr V, ndifuna, because andiyo-authority mna, ndandirhabulisa nje abantu ngento endiyaziyo, so ngoku ndifuna size apha emthonjeni ngoku, kwi-source, you understand? Mr V, before singene kuyo, mandicela unikeze abantu abangayaziyo, abangakwaziyo, just i-background yakho, you understand, bangabana like why should they listen to you, yeah? Eish, Nzulu, I think i-background nami okokuqala ndizalelwe eGugulethu. Yeah, eGugulethu and ndakhulela eGugulethu, ndafunda eGugulethu, but then i-tertiary ndayenza eMonti, eMdantsane College of Education. Ndaphuma phaa ndingutishara from there. Ndenze in-service eBush. You know the process yofunda kwedabi, yabona? But I think along the way ndamixa nabantu abasebhizinesini, like utata omncinci ene-retail ene supermarket, ivenkile, yabona, retail shop, taxi, grocery. Kwapha kwalanga ndamixa nomalume usifile eneteksi, yabona. Ezo zinto ke ziye zanefuthe because I ended up nam ndake ndangunoteksi. Ndake ndathengisa. Before bethizana okanye No, was in the process. In the process, wawutshana, so utshana uyarekisa. No, yeah, because ndinala nkolelo mna ukuthi everything affects everything, yabona? Yeah, so but I think ibug yebusiness indingene via bona. And nalaa nto yoba ngumntu oyi-go-getter. Yabona, bendingengomntu orelaxayo. Besoloko I wanted khona male nto ingcono. That is ingaphakathi kum. Soloko ndifuna more. Ended up kwinto ze-music, but ke i-music yona yinto yasekhaya. So and then ultimately the music led me to into the acting. Acting led me into the voice overs. Voice overs from, so ndaphela the host, I ended traveling the world, representing SA and all that. So ndaze ke ngoku ndazosettlisha kweleli gama ndilisebenzisa ke under brackets kwinto edibene network marketing. What excited me about into ye-network marketing is because ibiyi-field totally different to yonke into endake ndayenza. When was this, Mr V? That was 2005. 2005. 2005, That was how many years ago? 13 years. 13 years 13 ago. years back, One yeah. three. I just wanted to highlight that. You understand? 13 Yeah, years. Awungomavuka enceni. Ah, no. But now, enye into that excites me ngayo is that esikolweni mna kwawufunda kwam from kwa-A, because thina singabona grades. Kwa-A, andingomntu mna awaye ndandingulaa mntu uthi mna noba kwenzeke ntoni ndizawudlula kule kwesi standard. Andidluli because ndiyapasa, yabona, mhlawumbi ndizawuphuma ngee-colours ezitheni, number one, number two, ah. Qha into endenza ndizawudlula, only to find out ukuthi once I got involved with network marketing, my whole outlook yobomi changed. Sure. And ndifuna I was a shock. ndifuna singene kanye kulona, Mr. Yabo, V, it because was a shock. Ndifuna singene kwi-mindset. Uyabona? Understand? Mindset yam totally changed. Only to find out ngoku xa ndingena kwa-network marketing ndidibana nabantu abareadayo. And mna andifuna ukujela iitshomi zam ngoku ndititshayo bangena bakwenza oo-BA. No, I was not interested. Yabo, laa nto mna personally. Personally wena, yeah. Remember, le nto ndithetha, it's personal. Personally, It doesn't mean abantu abafundileyo I have a challenge okanye ndinengxaki nabo. It's just that personally it never appealed to me into yokwenza o-BA and masters and doctorates and all those things. There was something just engakwekum. Dibana ngoku ne-network marketing, it was a totally different field. Hey, dibana no Dr Molapo apho. I was like, "What?" And bona ngoku bangena deep into ingqondo, ba ingqondo yakhe functiona njani. Yamazi ukuthi khona manje into eyi-wrong esityiswe esikolweni, yabo, because ngoku ezinto zimbini azijeli. And then angena ke ngoku ko funda incwadi onke la mathamo oko Napoleon Hill, you name them, baninzi abantu endiride iincwadi zabo, yabo. Nongena kwam kwinto zeze, ungena ku-YouTube, I found videos of this, how ingqondo iyasebenza, isebenza kanjani ingqondo. Yena phantsi ukuthi ye akho nto siyaziyo nzulu. Isikolo instead yoba sisiphuhlise na opinion. Opinion yakho, exactly. Opinion No, uthetha ngawe apha, guys. Yeah, opinion Uthi Mr. yakho. Uthetha ngaye. Opinion yakho. Yonke into it's Andibethi mntu. Exactly. No, Uthetha ngam. ngawe, exactly. Like, hey, isikolo singigqwethile because the only thing endifundiswe yona isikolo kumemorize nofunda incwadi, ufunda amagama, but andifundiswanga ngobomi. Okwenzeka ntoni, ingqondo yami isebenza njani, kwenzeka ntoni apha. Kwesibuyitishana. Ndingutishara. I'm like, yo, so the more ndingena kwamajita and andiqhaqele amanye mfuna quote ebhayibhileni, I'm like, but ibhayibhile ziyiquota different ezi kuneway esikhule sifundiswa ngayo. I was like, yish, so ke ngoku ndanalaa mdla wokungena even nzulu, yabo, ku-understand ukuthi kwenzeka ntoni entlokweni yam. I was blown away. I think Blown away. before singene sisishiya abantu ngasemva, I think can you define network marketing, because uthiwe wadibana ne-network marketing, sure kumntu phana lost intoni le. Le masiqale siyidefine before singene enzulu kuyo. Intoni i-network, like in simple terms? Understanding yam ye-network marketing, word of mouth. Word of mouth, sure. Ndim ndixelela wena ngento, le nto siyenzayo, une-sale, ndixelele wena. Uyaqonda? Yes. I-network marketing luhlobo lorhwebelana apho sithengisa ezinye companies and then ezo companies uyithengisa ibhatale. Yabo, ufuna omama bathengisa ii-perfumes, abanye abanye bathengisa amayeza. They're marketing those companies. Obviously ba-expose eza companies to ii-network zabo. Man, Mr V, if ndikumamele kakuhle, sonke si-engaged kwi-network Sonke. marketing, yeah. Sonke. It's just that anibhatalwa nina. Mna get paid. All right, okay, Mr V. So simarket companies, but unfortunately ababhatalwa abanye abantu. That's why mna ndibrandile because when I'm the IFA, I'm marketing clientele and I get paid. You get paid for I your get, learning, and exactly. not kancinci. But now it's not just about, you see, network marketing, abantu abaninzi banempazamo, it's not just about imali. There are a host of benefits. Masingene, ndifuna singene Host of exactly uba benefits. ngabana zeziphi ezinye ii-benefits ezikhoyo phaa besides imali, because abantu abaninzi xa bethengisela It's not about bakhokhelisa imali. imali. No, it's not about Bakhokhelisa imali. imali and ibe ngathi like into quick iza kwenzeka ngoku, No, and when it doesn't happen ke ngoku abantu no. babe disappointed. So ndifuna ungene nzulu ke ngoMr V uba ngabana what zeziphi ezinye ii-benefits ezikhoyo, yeah. Before siye kwinto yoba mna ndangenela ntoni, let's just look at the benefits zayo leyo. Number one, xa ungena phaa, obviously ungena ufuna imali, only to find out it's not just about imali, right? Because into yokuqala, umzekelo kule yethu, zisuka nje uyazi ukuthi une-bonuses ozazifumana, right? That's number one, entry bonuses. So benefit number one. Benefit number two, xa uyisebenza le program, uyazi ukuthi kunemali ezawungena on a monthly basis. Number three, xa uyisebenza uyazi ukuthi xa uyiclimb iladder yakhona, kunezinye extra bonuses ozazifumana. And njengoba uqhuba nje, kunama-loyalty bonuses ozazifumana. Now ndiya ku-number five, kune competitions, kune incentives, kune giveaways. You travel the world, you understand, ubona amazwe, and but most of all kunamaphupha abantu abangarealizile ukuthi kunamaphupha ongakawaphuphi azawuphumelela. It's not just about eli phupho olufunayo le moto. For example, kwicase yam ndandingena straight andifuna imoto straight, only to find out, hey man, there's more to just getting a car. La maphupha sinawo lapho mazi ukuthi asikaphuphi. If uphupha ngemoto, awukaphuphi. If uphupha ngoba nendlu, andithi kuwrongo uphupha ngendlu, andithi kuwrongo uphupha ngemoto. And again uthetha Uthetha ngam. You sharing Akuwrongo nansi uphupha ngemoto, because yeah. xa ungenayo imoto nyhani ke funeka uphuphe ngemoto, like the case yam. Yeah, and into emnandi, Mr. Steve, uthetha ngahleli apha kuyo, you understand? Exactly. And awungomntu awuthi ulife is all about imoto ubungenayo. Like mna kanothetha le nto ndithi ulife is all about imoto, othiwa kalonzulu uthethiswa yile nto ungenayo. Ungenayo, Now yes. sihleli kuyo and uthi wena ulife is not about le Because nto sihleli ndiyifumene, only find out, hey, there's more. You understand? Sometimes abantu ndifuna overseas, aye overseas. Hey, it's not about ukuya overseas mos, because ndiyifumene. It's not about ufundisa abantu, Nzulu wena, it's about wena personally, because yonke le nto ingaphakathi kuwe. It's about discovering wena le mbewu ngabula joke, le seed, how it can become a forest. Yes. And the forest ene-seeds, i-seeds ezinemithi, imithi ene-seeds, seeds njalo njalo. Awukwazi kona ukufuna into emntwini anganayo. You understand? So it's about discovering wena, oyena yena Nzulu ngubani. Amandla onawo waphetheyo. Now ezi zinto bengasoze ndithethe ngolu hlobo if bengazange ndangena kwi-network marketing, because izinto bendingazazi. Ilanguage yaphayana. Ilanguage yaphaya, yabona? And xa ureada ngoku and ndafumanisa ukuthi no man, ukuachieve izinto, it's not about achieving izinto, but it's about the person. Into sosincokolo, it's about the person you become in the process. But no need to find out now, but only a few can do that. Ngabantu ke ngoku abane-vision now, because xa udefine uvision, ngamanye amazwi uvision becomes your address okhabela kuyo, the destination oya kuyo. Xa beligama lithi destiny, livela khona, yabona, destination yakho yakuyo now, because once ube nala vision, ivision yakho ke ngoku yona ikunika idiscipline. Thetha umzekelo ngoba uthathe intwana nayo dlala, bedlala overseas. Yeah, Sweden, yes. But now la Gotham Gothia Cup. Gothia Cup. Azikwazi ezantwana because ivision kube kudlala eSweden. Now ezantwana, la vision yiyo ezidisciplinileyo. Yeah, because qala izobuza ngabana le nto ndizawuyenza izandithatha indisephayana na. So qala izobuza la question. That's Exactly. It, yeah. So zizinto ke ngendizifunde mna kwa network marketing, only to find out ukuthi this thing is about life. And unfortunately it's only a small percentage who will ever enjoy izinto ndithetha ngazo, because abantu abaninzi sizi-victims fondini ze-historical programming and mental programming. Sizi-victims, siprogrammiwe kaloku Nzulu uba masenze into ezithile ngendlela ezithile. So kwelam icala i-network marketing iyisusile laa nqojela, and I saw izinto in a different light. Uyayibona la way? So ngoku and ndabona izinto ebendingasoze ndizibone had I not joined. Like umzekelo, sine-challenge ngoku, I always say this, sine-challenge ngoku yokokuba abantwana abaspani, akho kutshiwo mos kuthiwa akho imisebenzi ayikho, which is another lesson for another time. Akho span singekhoyo apha. Akho span singekhoyo apha, span sininzi. But now imentality laa nto yoba siphuma esikoleni siyofuna imisebenzi. Now aba bakhoyo esikolweni ngonthetha ngabafundayo nabo bazawuphuma apha esikolweni baphinde baye etyhwini. Ii-thousands. Ii-thousands. Yes. Only to find out ukuthi the only well, enye ye-solutions to ingxaki yemisebenzi, ndikholelwa mna ukuba xa ufuna umsebenzi msifuna kuyofuna zii-businesses ezicreate imisebenzi. Imisebenzi, yeah. So kufanele ukuthi kogeleziswe abantwana. Well, not bonke abazongena, but at least babe khona abageleziswa uba nina qalani ibhizinisi so that nikwazi usolva the problem sinayo yokungabikho kwemisebenzi. Sure. And ngoku xa ujongile ngo-Mr V, like, I mean, waphuma kwela system education, do you see uba ngabana like ingaba ootishala bayayinantsika, bayipreacha nale nto entrepreneurship? I know ibibeke. Ibeke Yeah, ibeke njalo, yeah. Nayo solution leyo. Hayi, no, no, siyiluzile. We need to scrap up the whole thing. Yonke la way yijonge nzulu. I mean, ndititshile for 10 years. Kusene-colleagues zam andizibethi, but all I'm saying is that's not a solution. And I'm not saying i-business will be the only The solution. solution, yeah. But liya into But seyibona leya, liyana. because already siyayibona mos iproducer ntoni. I mean, ayifihlakelanga iba Hayi. yona iproducer ntoni. Yeah, no, masama sixazule Mr. V. Le nto ayizusinceda le nto You manje understand? siyinyani sibe sijikeleza around No, yona. You understand? Yeah. Ayisincedi inzulu because awuphuma laa mntana and then ayothini? Yeah. And lo usetyhwini phaa ucinga uzawuvumela lo ufikayo ajampe iline. You understand? Kwaloo nto yona icreate imfazwe kwayona laa nto. So it means mna kwelam icala ndithi mabeyese ngapha sibabonise ukuthi okay, kweli cala singakwazi uyilwa le challenge. You understand? Because it's a tool endiyibonileyo uba iyasebenza. Jonga amajita, the way asebenza ngona, because thina into esibethayo thina iyi-one phakathi kweento ezininzi. Enye yazo, mangathi iyi-one, enye yazo, we're not united. Number two, thina we're not committed. We rather laa nto kuthiwa xa ungena vision, kuthiwa xa ungekho vision people perish. Perish, yes. Iva right la way. Kaloku you throw away i-self control xa ungena vision. Akho we understand nzo. So mna ndinala nkolelo ukuthi Nge-network marketing nezi benefits zayo zonke ezingxaki, because thina sineengxakana ezincinci, azikho ninzi thina iingxaki zethu namaphupha ethu. Thina asingobantu bamaphupha amakhulu, funa indlu, funa imoto. And then it's grand, It's grand. Zinalo iteka leya, akho nto ingekhoyo, uyabona? So but until sitshintshe, akho nto eyona job nzulu inzima is to change your mindset zabantu. That's the biggest challenge ever in the world. Mr V, ngicela sithethe ngenantsika mani, nge-artificial intelligence. I mean, the world is changing and yet isystem ayitshintshi. The world is changing, but the isikolo esi siprepare thina bangaba sikwazi ufunctiona phaa kuso asitshintshi, and yet the world is changing. I just want us to talk about the impact of artificial intelligence kule kwezi problems esinazo. Sinengxaki ngozangabi namisebenzi ngoku. Le nto ziyiprogramming kaloku nzulu, abantu abalawula la program, kukho abantu abalawula la program nje. Abayaziyo into yobana xa kufidwa la program, iziphumo zayo zithini. So until you scrap la program, uyakhumbula into sithethe ngeNzulu University? Yes. Apho sizaw kutshintsha in the mindset. Change mindset. Awakening Understand? the giant. Exactly, awakening the giant. Laa nto sithi abantu ba-understand ukuthi umntu uyi-seed. Understand, umntu uyimbewu. Yonke le nto ayifunela abaphakathi kuyo. If I understand buyimbewu nzulu, until ubekwe kumhlaba ochumileyo, akukho niks ezakwenzeka ebomini bakho. I don't care noba ukuthi usuka phi, until ubekwe kumhlaba ochumileyo, le nto ingaphakathi kuwe. Asithethe umzekelo, uthatha ikhozo lombona ungabeka phezu kwekonkrithi, akho nto izawukwenzeka. But by default elaa khozo nxa unothatha ulifake emhlabeni ochumileyo, alibuzi uba ndiphi. So wena you would say, Mr V, i-network marketing yayingulaa mhlaba. For mna. For wena, yeah. For So mna. wathi wongena Ndandawungena phaa, wazisekhaya. ndafumanisa ukuthi hey, and I believe nzulu andikafiki engontsini yokokuba injongo yam ncakasana. Because kaloku remember, the seed becomes a forest. I'm not a forest yet. Maybe ndisekuyi-process, but kunezinto ngoku endizifumanayo engqondweni ukuthi hey, but phaa sityiswe intloya, phaa sityiswe intloya. I think if besinoyitshintsha le ndlela sicinga ngayo, sihambe kule line, izinto zingatshintsha, because Nzulu, uyayibona i-direction esiya kuyo ngoku. Uyayibona No, i-direction esiya no, kuyo. Sinaive. Like umuntu ongayiboniyo andiyazi. Sinaive thina, like really. Siyabona uba kwenzeka ntoni. Siyayibona uba ngabe imisebenzi ayikho. Abantu sibona i-graduates, abantu abane-honors, abane-masters beme ecaleni kwendlela bephethe ama-cardboard, and yet we still siyaqhubekeka phana. Ithini into? Like sensikade siyiboni yonke le nto lena. That's, you see, nantsi le ndithetha ngayo ke. Abona abantu basengxakini ngaba babonayo. Abona abantu basengxakini like othina, unoyibona uqoma, hey, you. Wena ukhuza go, you. You understand? Because sibona izinto ebesingazixe, khange sisifundiswe nzulu ezweni. Khange sisifundiswe. And umuntu into adalelwe yona, the way I understand it ngoku, umuntu udalelwe usebenza, not uqashwa. Umuntu udalelwe ukusebenza. Ukusebenza ke kukwenza lento ubudalelwe ukuyenza. Yiyo eza kwenzela isonka. Because kaloku xa uqashiwe enzulu, it means ngoku awuhambi ngokwe mandate. That you, I-deployment, wawudeploye emhlabeni for ukwenzani? Yes. Awunawudeploy emhlabeni for ukuphangela nzulu. With so much ekuwe ngaphakathi. Check italent zabantu, ngoba xa sinawujikela nzulu ngoku, ngongosincokolayo. Sijonga abantu abatsha baphi. They're wasting away italent zabo. Doing nothing. They're wasting away. Kenza izinto phakathi kwam nawe sizaziyo. So that's why ndisithi for mna, I believe ukuthi at least spring in network marketing, I'm not saying the answer, but I'm saying the springboard. It's a springboard. You spring from le area ukuyo to another realm. Okanye to another level. Apho uzawudiscover izinto ngawe. Ubongazazi. Uthi benefit yokuqala, Mr V, why wa realize we network marketing inantsika ila fertile ground. I fertile ground. Le iya allow abangabana ukhulise nje la mthi, and uthi ayikabilo ne forest, just la mthi ngoku and stuff. No. So yeyiphi esibini, Mr V, you understand? Zulu, once ufike kulaa ndawo, ufikelela kwi point yo understand ukuthi what is your purpose ebomini. All right. You get to that point because nxa ufumanisa ukuthi okay ngoku if okay masithi center nasikhona. I've always wanted ukwenza into ethile. And I've always wanted ukwenza into ethile. Meaning ngeli xesha ubusaphangela zingekho isenti, eyona ubuyenza kukusebenzela isenti kukwazi utyiwa endlini. How do you define imali wena, Mr V? Like how would you define inantsika imali for umuntu and stuff? Like what is imali kuwe? Hey, yabona imali nzulu is very elusive because Mna ndinenkolelo yoba imali iza after urenderishe i-service. Service, all right. You understand? Sure, Yeah. sure. Now to multiply la mali, zama wena to be a better person. Don't go after imali. Okay, all right. And andibeka All right. because I-byproduct imali uthi i-byproduct yespan. Exactly. All right. You understand? Because umzekelo ngoku masithi if ndifuna imali andikho kwa network marketing. Ingqondo yami kwi-level yokuthi ndiyazi uba mandenzeni. Zawuza kuwe Nzulu enzulu. Anamali mani ngoku apha kum. Andinakuthela nje rhwaphu iifestire zakho apha endlini. Andizange uzoyicela. Uzoyisebenzela. Provide value, yeah. Yeah. Andinakuthela nje rhwaphu. Meaning ngokuthi rhwaphu kwiifestire zakho, I can easily start a company, a cleaning service. And isikolo do not Nayo laa nto kwenza nesikolo into endithethayo. Yeah. So nje isikolo le mindset le isikolo yeah. Exactly. Ayithethwa esikolweni Yeah, le so way. you need to, yeah. Yena umuntu ozawufuna uyosebenza ngoku ulindele uyoqashwa ngumlungu. Ndithi kuwe ndikwenzela umzekelo ngoku. Zulu anayo imali, ndiza kuwe anayo imali. Kune business endifuna uyiqala. Rhulumani anakuhlambela imoto yakho manje undithi nondilahlele noba nondilahlele yona. I've started a cleaning service. Meaning client number 1 wam. So I can, wena ngoku I can return back to you. Ndithi Rhulumani ndiphinde ndibuye nini for ukuhlambela. And if ndikumamele bese awubizwanga ngilo. No. Akekho umuntu ozohlamba imoto. No, It's a mindset of being a go-getter. Exactly. And andizanga ku la kuhlamba ifestire zingabi ngoba abafuna uhlamba ifestire abakhuthele uhlamba ifestire zabe ezindlini. Ngoba bangaba abakhuthele. I mean, and as I'm going in and Exactly. I can offer a service. Be busy too much. I can offer a service. How many clients can I get in a day? Yes. How much can I make in a week? Yes. How much can I make in a month? This panel. Andiqashwanga mlungu ndispanele. If Mr V ngohlobo ithi yabo abantu bayimamele but akho mbiza how many people abazawuyenza le nto ithetha kanje? Ndithi mna kuqala, ndithi mna ngoku, Mr V, ndithi mna ndibhizi, mna ndizama ifestire. I would pay you umuntu omnye othi ufuna undihlambele ezilantini. But kukho umuntu omameleyo phana le. But yintoni ezawubangela abantu bangaphumi ngoku bahambe bohlamba ezifestire? Mamela, ndiya kuwe iyadi yakho Nzulu, man, Nzulu, umzekelo umuntu, uthi umuntu kum, Steve, ndiyafuna ukujoyina kule network marketing, but andiphangeli. Ndithi, no, it's not that awuphangeli. It's just that awucingi. Oh my goodness. Andinokwenza ngophangela. It's that awucingi. Yes. Awutrainwanga for ucinga. Yes. Because if you train for ucinga, then you know what to do. Yes. Ungandibeka noba kuphi mna ngizosengabi namali. So ibuyela kulaa nto uthi imisebenzi. No, Ayikho le nto nalo uba kwenza imisebenzi umsebenzi. Awu, akho nto ingenza umsebenzi. It has to do with the thinking. Yes. Because if akukho i-thinking yokwenza imali, you will think imali isemsebenzini. Mister, ithathe ixesha kangakanani amene uthi une 13 years kule industry? Ikuthathe kanjani ude uyifumane uqonde tyhini nani? And then wakhwitha mos nansi like from TT. Tishara nje ngo 98 nje ndo. Sure. So waye ku teacher before ungene No, network marketing ngo 205. I-teaching ndiye ndiyeke ngo 98. Mamela ndibene nenye timer ngoku eSomerset ingamla na 82. Sancokola but incoko izophela kwinto ethi ndithi kule time no ndaye kuphangela. It's been what ndaphangela for 10 years. Buza le xhego lithini kum le ngamla? What took you so long? Yes. Ndiphangela for 10 years. Le ngamla eyona ndiyithethileyo kum ithe what took you so long? What took you so long buye kuspana? Why uthi ngamla kum ithi why uthatha 10 years ufuna ubone uba awuyindawo slowly. Akaba you Wenzakalisile? You! Ithayima yaphi le? Umnani ngombe isifuba after 10 years handa thimlalile ngama what took you so long? Yes. Aziphilela. Mr. Yazi yale nto ithethayo ibuhlungu into ufumaniseke onantsika ungena emisebenzini phana ufumaniseke umuntu uzingomba isifuba ngabana ndina 15 years ndilapha. Zulu bukela nje le nto kule mindset bukela amajita asuka eZim. Bukela amajita asuka eMantla. Thina sinabantu bandimndodwa esipani idark. Eza owaziyenzi lo way. Beyangena esipani la khangela kuzo zonke izivenkile zonke esitya kuzo. Soze uyifumane eZimbabwe neyi-one. If ingenile wona ayovala umnyango. Ivulele ezinye. And unfortunately thina singayi-understand laa nto useriskini xa uwedwa. They can flush you out. Just to attest to Mr. Mr. V. I flush you out. Bendothethe Joe Slovo and ndihamba nge-Uber. I met this guy. This guy yaqala as a waiter enantsikeni le nto kwi-restaurant and stuff. And then yajoyina amanye ama-O aseZimbabwe and then they started umgalelo. So bathengelana i-Uber cash. Bakumgalelo wothengelana inantsika kuba this guy ngumekhe kwafika apha eSouth Africa lona as a waiter. Mindset. Mindset. La yenza kuyi abamek and laa nto Baza nayo komakwabo, baza nayo emva. Baphuma most yabo. I've just ngoku mendisandova kwenye out, most xa bephuma esikolweni ba-encourage uba baqale ibhizinesi. Kaloku xa uqala ibhizinesi zawuziyofola ne-CV. But thina xa siphuma esikolweni si-encourage siye kwasilulo siyokwenza i-CV. The closest internet cafe you'll find pha kune-piles ze-CVs. Meaning asikafikeleli kula mentality yoku-understand ukuthi yintoni kanye lo mcimbi ufunctiona kanjani. So mna for umuntu, ngamanye amazwi, for umuntu mna othi ufuna utravelisha, mna ndizathi kuyo, you don't have to pay for that. Ungahamba for free. You don't have to pay for that. Besanda ngoku. Sizalisa abantu, Mr V, xa uthetha Umuntu othi ndifuna imoto, you don't have to buy a car. Zikhona imoto eziphisayo. You just work for it. Usebenzele, you reach i-targets ezithile and then you get a car. La ngithetha ngayo ziyi-three eziphisayo. You just work itarget yakho. Just ubonisa le nto ndithetha ngayo, zinto ezikhoyo endizaziyo zikhona. Sure. Yeah, Mr. V, like jonge because there's just too much. As a matter of fact, ndibawela sibe ne session, you understand? Sibe like sibe ne solutions because kukho abantu, yazi nantsi enye into enzekayo ukuthi xa i reality isivisa, xa sifumana information that e-rocky boat, siyakhawuleza uyidismiss information. So kukho abantu ababukele phayana bathi, okay, bathi siyayazi le information. Yintoni ebangela abantu bathi, Mr V, besazi bangenzi? Because kukho abantu abahleli ba, ah, suka, siyayazi, asiqali, but yet abantu abenzi. Ya, othi nzulu uyayazi but then angenzi into ngaloo nto. Iyafana, no? Then ulwazi lakhe lu-useless. Yafana nje nomntana omncinci na-2. Awazi nix. Awazi nix kaloku. Ukwazi akutshintshi ubomi, it's conversion yale nto uyaziyo. You have to convert le nto uyaziyo ibe yi-currency. Uyeva le ndithetha ngayo nzulu? Into uthi uyayazi and ibe i-situation akufana nomntu oye esigele but i-situation ayitshintshi. Iyafana nomntu ongayanga esigele because i-useless i-education for wena. I mean, ufundele uthini? And ubufundele uthini? Uyazi, meaning i-education yakho ayikubheyili. Because I mean, sifunda for usolve problem. Exactly, but eyethu and awusoze nzulu. Look, it's all about personal development engafundiswayo esikolweni. Le besincokola ngayo is about it's personal development. Ayifundiswa esikolweni nzulu. Well, kwezi ndizaziyo until now, unless ke mhlawumbi, let's say mhlawumbi i-curriculum itshintshile. Sorry, curriculum itshintshile. Curriculum, I work with izikolo, Mr. When I go, xa ndothetha ezikolweni, fumaniseke ootishala kuyaqunjiwe. Kungena ndiyancuma xa kuyancunywa xa ndingenayo. Xa ndigqibile uthetha, because intoni Ngathi uqunjwe nzulu, ifikile iparafini. No, and ndiphinde ndibizwe kwezinye izikolo and I don't care, Mr V, because we need bangase andikwazi ufike phayana ndifike ndiphinde. Andithetheli uvisa abantu kamnandi. Exactly, yeah, no. Andithetheli uvisa abantu kamnandi because ndivisa kabuhlungu mna. Yeah, no, true, yeah, true, Ivisa true, kabuhlungu. no, true. So ngamanye amazwi, what I'm saying ngoku nzulu, what I'm saying, into endiyithetha iyi-one, especially for abantu abatsha, they should be grabbing i-network marketing opportunity like crazy because number one, ayifuni mali ininzi. It's unlike your conventional business. Network marketing, yijonge, it's only 1%. Yathi enye itime kum, amela mfo wam, ku-10 bayi-3 abazayenza, so keep looking for that 3. Uzawufumana abantu abaninzi, but out of i-10 bayi-3 abazayenza. Just keep looking for that 3. And that's a natural law, Mr. It's a natural law. It's a law. It's a law. It's a law. Yabona ke into emandi nge-law, I'm happy ukutatsha i-law. I-law isebenza ii-jobs eziyi-two. Law will protect you and the law will punish you. Awupunishwa nguThixo. Yeah, imithetho. Nonopunishwa ngumthetho. If ucross i-robots njulu, uzakwenzakala wablame abani? I-robots zi-red. That's the law. I-law izenza izinto ezimbini. Iyakuprotecta. Upunishwa yiyo. Iphinde ikuprotect. Iphinde ikuprotecte kwayona. So hayi, dibananga nomdali. Beke imithetho nzulu uba yenze umsebenzi wayo. Within the law there's protection. Within the law there's punishment. You break the law will punish you severely. And ayinaxesha lakho ubungubani. Unfortunately ke, you might affect ii-lives zabanye abantu ngenxa yoba wena uphule umthetho. Affect ii-lives zabanye abantu sibari ngendlela ebuhlungu. Bamba umthetho ukukhusela. Speed limit ngu-60. Rhuqa apho ku-60, litikiti. Who's to blame? You broke the law. You understand? Banga-arguisha abantu leyo, but that's the bottom line. Uba iyakuprotect. Shy. No, Mr. V, I'm gonna invite you, man, for a coaching session, because yes, uzibekile izinto, but I'm sure abantu ngumuntu like fired up ngokumuntu bemamele phouse, like, okay, how do I get into this way of thinking? How do I shape ingqondo yami so that icinge ngohlobo? Like, I want you to coach us, Mr. V, And it's by association, so ayikho enye into. Look, you associate with a certain type yabantu, sibari, the results are obvious. Associate ne-type ethile yabantu. I mean, I could have gone mhlawumbi for le interview siyenze nabanye abantu, but you associate nabantu sibalo obaleka nabo ebhantini, oyazi ye-thinking ukuthi sikweyiphi level. You understand le nto ngayo? Yeah. So, but I think eyona nto ingamandla ukuthi I think we need uba singene nzulu and look at how thina as abantu in unit we can make this thing work for abantwana bethu and create a different destiny generational wealth, yeah. And create a different destiny for thina, yabo. Yeah, no, before sivala, one thing endifundileyo apha, Mr V, like I learned, because usitsho asidibane koko, but I pick up izinto ezininzi every time xa sidibene, like you drop gold engqondweni yami. And one of izinto endizifundileyo from kuzo Mr V is that you need to start with what you have kule ndawo kuyo, yabona. Umzekelo, ngabantu babona le interview sisemotweni, kumnyama and stuff, but they can hear what we are saying. This is what we have, and we are starting ngeefowuni zethu esirekhoda ngazo and stuff, you understand? Abantu, they need to watch this conversation, bazizawuhamba ziphelele phi na. So that's one of izinto endizifunde kuMr V, bangabana you need to uqale ngale nto unayo kule ndawo kuyo, and then imight iqale kwenza irula yezinto ezincinci before inike into ezinkulu. You can't get icamera zoma 100,000 if you can't use ifone lena ye-7,000, because these are expensive phones that we are using Hey, by the way. and yet we can't use them sizimaximize. Yeah, that's it, yeah. So I just want to say emntwini phakathi, hey, because I want to thanda ucriticize, I understand? Kufumaniseka idonut and stuff nantsi, Mr V, umuntu akayiboni idonut, ubona nje laa mngxunye, ubona nje laa mngxunye and stuff, yeah, akayiboni idonut. Mamela, listen to that's when ndiniyeke. Mr V, enkosi kakhulu, mantata, man, and yeah. Yeah, it's been wonderful, man. Masiqhubekeke, man, nesincoko, yabo. Even if it's about once a month, it doesn't matter, but ziyaphila up, ziyaphila up, yabo. And ultimately ke mhlawumbi even if save abantu ababini, abathathu, mfundini, that makes a lot of sense. Sure, no. That makes a lot of sense. Dankie kakhulu, Yabo. Mr V, man, Okay, ngemrhabula. Sure, Nzulu. Sure. Etc. Yes.